Afrika. Ibu Kartika mohon maju ke depan. Hadirin dimohon. beserta rombongan dari DPD ILAPI Jawa Timur untuk menghadiri acara pleno yang dilakukan oleh DPD Kabupaten Kediri sekaligus mengangkat Ibu Suminar sebagai Ketua DPD Kabupaten Kediri yang baru. Ibu-ibu para HKU, kenapa semua para HKU saya dudukkan di depan dengan ditinggalnya Ibu Wigati almarhumah DPD Kabupaten Kediri harus tetap eksis dan tetap berjalan sesuai dengan tupoksinya masing-masing, sesuai dengan tugasnya masing-masing. Beliau meninggalkan kami dan kita semua sudah tidak bekerja. Sudah kita bilang semoga
anggota membawa satu anggota yang lain, anggota barunya. Kemudian pada saat itu disosialisasikan tentang apa sih itu IWP. Karena terus terang saja kami kemarin waktu dilantik sebagai ketua pengurus federal itu belum tahu, jadi masih nol ibaratnya. Apa yang kita dapat dari IWP? Ketika kita masuk IWP, apa yang akan kita dapatkan? Karena ada beberapa usulan, maksudnya karena IWP ini benar-benar dikenal karena DPR ini kan sebenarnya bagian UMKM. Jadi kalau misalnya mengadakan kegiatan secara melakukan bukan pendanaan, dapatnya dari mana? Karena kan dalam tanda petik IWP ini berdasarkan yang pertama, kita berencana untuk mengadakan kunjungan ke DPR yang bisa dibentuk sebagai 26 DPR. Di situ kita mencari potensi anggota baru, kita merekrut juga instansi pemerintah yang bisa membantu kita bisa membuat jalan bareng-bareng. Karena kita semua masih belajar. Untuk komisi A, tapi ada pembukaan galeri baru. UMKM memiliki daya saing dalam pembangunan ekonomi yang berkeadilan, menjadi organisasi perempuan pengusaha yang semakin tangguh. Ini untuk visi kami. Untuk misinya, ini tadi kebetulan sudah hampir semuanya misi saya ada di hasil sidang pleno A maupun sidang pleno B. Memang seperti itu. Di sini IWP memberdayakan dan memperkuat kaum perempuan di dalam kegiatan usaha dengan meningkatkan kemampuan anggota dalam mengelola usahanya serta mendapatkan akses terhadap teknologi baru, informasi tentang pemasaran dan pembiayaan. Di sini tadi kalau bisa ini benar-benar surprise untuk DPD Kediri. Tepuk tangan untuk semua anggota. Mohon maaf Bu Rahma dan semua pengurus yang hadir karena kita ini sebetulnya nggak siap seperti ini Bu. Jadi kalau tadi terjadi sesuatu yang kurang siap karena memang waktunya sangat pendek, jadi kita begitu mengikuti DPD di provinsi dengan kegiatan ini sangat-sangat mendesak, bahkan bagian organisasi juga sangat mengalami sampai diskusi ini mangke seperti itu, tapi akhirnya pada hari ini lagi tanggal 30 hari Selasa kami menghadiri rapat pleno yang dilakukan oleh DPC Kabupaten Kediri, dan Ibu Suminat ini akan menggantikan Ibu Pigati Anda almarhum.
kedepannya bisa merekrut pengusaha-pengusaha handal di Kabupaten Kediri. Tapi alhamdulillah tadi sudah menyampaikan ke kami sebagai Ketua Umum DPD IWAPI Jawa Timur, ada 4 pengusaha masih muda-muda sudah ikut bergabung di dalam miliknya DPC Kabupaten Kediri, supaya dikibarkan semua anggota merekrut yang muda-muda, yang milenial, supaya kedepannya jauh lebih maju lagi. Siap Bunda. Selamat kepada Ibu Sumilah yang telah menggantikan Ibu Megawati dan kami. Rahmawati beserta pengurus. Pada yang terhormat pengawas DPC IWAPI Kabupaten Kediri, yang terhormat indah di jamahnya. Untuk selanjutnya, semoga dengan dilantiknya Ketua IWAPI yang baru, kedepannya IWAPI semakin lebih maju, berkembang, dan berjaya sesuai dengan harapan kita bersama. Semoga Ketua IWAPI yang baru dalam menjalankan tugas serta pengabdiannya dengan sepenuh